Күнтөкүнөн күндүк уяк экраны көрүүчүлөрү, эфирге асчыттар бири, онда мен итатчы Константин Матананов. Бүгүн биге асчыттар бириге мандах өтүтө, Саха Республикасынын билдер көстөр арттыга жакпыт. Никенти Луковса. Күнтөкүнөн. Күнтөкүнөн. Иннокентий Луковца Платон Оюнская атнан Саха Академическа театр нонна Саха кинетин биллер артыга. Уопсайот учча кинага хуллубут онда сеттонча испектакка ойнобут. Иннокентий Таттар Оюнун баяга селенититтен төрүттэх. 1996 сыллаака культура вонны искусство колледжигар кирен үйренмит. Онтон элин Сибирдеги культура вонны искусство академиятын бидербит. Эти сылтан Платон Оюнская атнан Саха Академическа театргар үлелей кирер. Иннокентий икки уолуга агата кергене ологун аргыга Мария Доробия Харстабылын үлейде. Ыыл агата Саха кейтин сиеринен булка алка сирке ока сылжарын туқтағыр дордырыр. Жара Иннокентий бастан жамутур туу астан көндіробетін оны кірдік көрсияққа. Тетон бастан туран бұл ашеттар бейген үрбүктерітін мен мақтанауын. Икки де үсті ғылады мен кәлемен манны мен асастан аспытын дейкка. Тоғынатын бұл бүгін бенгеттен оғырбыт. Бу костю хеттен салат. Угудутун бу костю хедер, кыргы куддук. Дек эмис. Ону тегенен бу жабылы калах, онду бу капыстылах, онду бу мет. Соус, макрафт. Ике аспыт планы тухте. Ити ас, а? Духовкага. Үтен лыхпыт, сүрдек түрген була ме. Бұттын ұқсы хиджерке, хая, әнімек ғор, артыске. Әлбәқ, беремен тебе була. Түргенлік астынар ас, онына бітәхек үхіс тоқпыт чай болуа де. Чайбе бұл тоқтыры бұл тұралылар. Малина, мята, онына лимон нақ де. Тот тұмны еттен ем бүддәк тоқте қағып да. Туғалақ. Туғалақ. Бүгін бұланы бүджік бұл сақа хөргер тоқ бар бүйе сақа хөп түсерін кинетеатрдырға бұл кине тақары тұрады де, өрегай ден. Ол тұғыны қардық. Тұн түнді, өрегай кинетон туға сценарийі Алексей Амбросиев қырыде қаптын, малатшай дінер. Кені сценарийіна тұн ол құбыл бұд дебелті болды абаттан. Мұғын емді. Бұл хақылаптан үш жылу өтшеттар бұл таққандар тұн олимпийский чемпиондар болан кәлбеттері. Оны тұн ұны кейіне ұхылдан, таңылдан бұлырын ұхылдығыда. Оны тұн Михаил Лукашевский, Дмитрий Петрович Коркин орғылы бар әйгін көрігінде бетер тұнды. Тұлатын сөндірістің да? Тұн. Мен тұлады бұлда. Еді әддеттен болғаны тұғынан Хақы театры ғары мес бітәкіл тұр бұда. Андағыр ден. Отым Зақарап пиесатынан Сергей Потапов бітәкіл тұр бұда. Орылына бұлырын хайындақты бұда. Бұлырын хайын онында олған Дмитрий Петрович Коркин орылын. Мен Оканетон ол әрді кем Михаил Лукашевский кәлін Дмитрий Петровичтің ойын кейім ол қынжын қая күтті қыннады үлі, қыннады ген. Онды кереметон күнді әжедіптон мен чүрапчы ұлға тұққанбыт, чүрапчы бәйтігер тұққанбыт. Ұғылу ұпыт, ебінаттыл бұл бар жан көрдір үйтерді қағы де. Бұл ұхаттыға тақсыр. Ото әте ұғылғырғы Дмитрий Петрович бұл олараға жүрі кеғі болады бұл табы. Тыңнақты, олық бар кеғі. Ол кенде бұл сығына көрдірі, оны тұл кейіне көрдірі, өддәк, ұсылтырда. Арас, ғананы өскеттен көп? Оны да. Оны жон әрге білген кенінің қытырттан, тәңгі үлләбі, кене қажарыттанмы, олар, ұчаттар бағылы болады бұл табы. Кенінің қытырлі Оттан тағы кенеген ұласы бұдың, оны тұн бұл Дмитрий Петрович ұлығын тұхынан тұн әкеттен кенегеттен, оны тұн бұл бұл тәңге жарыптан бұл ұғылары, өтчаттара білінті бағылар болады. Оны кенелерге дәрі кәпсетен, сәліхен, бұл тұн ғамы тұн мақтабын білдір екім бағарам дейді Ибоновтарға, Александр, онында Варвара, Ибоновтарға жейдегі ұлығынан өмек сүйреген чайды жайды жейдегі
Отоно кинигене агылмаге. Кинигене оны биле, оскулы биле юбилейне, нигенде кинигене бага тақ көрелі. Бұл кинигене кетіру біз онына қайдақ, үйретері, қайыра, бартонда. Кеу бәді, оғыз аға айын барты кейіп білегі. Оғыз аға айын бәді көченіға келем. Бұл тұлқтап көріңге баран-барандар, қоту ұлысқа дейіндер. Ондан тұн, оғыз аға, онына ағар. Өзіген ұрайы ойын. Ондан манда бәтті қалан, үшкіз құлының бетерен барамыз дейін. Кені болдан тұлқ кез бәді. Нұлчап тұрмын оның литературызын үшіт олар. Onun için edeceğim sebep bu hemen hamit tutum tibetim kayabatım diye tutuk kendisi. Bu muhtemel tutuk demek yaptım diye. O yüzden ben şimdi turgudan koyarım onu diye gerçekten öyle yapıp giren muhtemel tutum onu diye tutuk tutum tutum diye giren kalan. O bu giren kalan bana diye o çırp çu acı bulmuş olur ötçaktır. Gerçekten onun diye tümer bulmuş. Ötçaktır gerçekten. Böyle mati gibi çok kullandı. O mahtar bu onu bulanı. Solomon'u bulduk, bu hemeller oldu ya bulduk. Beylere mağda olsun dedi ondan bana da. Kulakta hemen kaydı. Oldu diginin beyti olduk. Dimitri Petrovic beyti olduk. Minutun beyin kaydı bundan olup, bir WhatsApp gibi, uçuğuna gibi, tuhka diye, tuhsuz tuhka. Bu, oğlunu ötkatı, gerçekleri var, olup, barasını yöneterek. Onun için, oğlunun en ayılgalak oğulları, tuhkların barasını kördü onun için. Elbe hangatın yeten soğuk. Onun için bana kızgıran, tırtta ya keyif olma sağlığına. Ada di sini baru barusan berharap SMB ni. Tong kudur bukan aja. Hendak tong kudur. Atau nak? Us, tu ko USN champion kita harap dia ni. Olimpis lagi. Pastan, ramai di Malaysia pun berhenti ke sana kan? Sudah, hendak ulah baru nak ada bukan? Harap cek. Ramai di Malaysia pun tu, kita ikut sana. Pau-pau sini kan, orang ke Alexandri Bonov. Alexandri Bonov. Şehri buru bulur. Araman gibi direkt şehri buru bulur. Onun için Baydalık Dilek'in zorlu olup hep bunu alttan Allah'a. İşte bir kemine şöyle Baydalık Dilek'in zorlu olup. Bir kemine. Bir olimpiyat sonra bakıyordu. Onun cevabı kimler onu kutlanıp tuğundan. Tuğundan Dimitri Petrovic. Beyti olur bu diyetiger kıyımı tuğundu bitti. Hamayın bir günden olup. Bir gün tüm müzeyi bulan sonra. O zaman bırak kaldık bağrının barda bulduk. Çırpçı ihiger bence bari. Çırpçı bence bari. Şimdi bak. Bu müzeyi de aktar. Benim cihazı müzeyi de olmuştur. Bu ortadan çukas edildi bence. Ha? Ortadan çukas edildi. Haa. Şimdi ben mutlumda. Şimdi daha sürdü ortadan. Kaldı ara. Sonra aslında öyle lan kalıyorsun. Kutluk bu diyor ha. Şöyle bayağı bulundu. Bu arı kutlatıyor. Ha? Arı kutlatıyor. Beyazın arı kutlatıyor. Bana tüm bilgin bahanlanmış. Bu arı dediğin arı. Bahan nasıl? Hangi oturup kutlatıyor ki? Böyle sandı bu cevabını katın. Cevabını katın da sakta. Biraz tutup diye. Hangi o kutlatı bile hımdan ipe bulan ütürgenlik buhar bulaydı. Olur kinağa hulluğu emet okuydu. Tuspa beyti. Küstek öyle. Ona ben kuvar ütürgenlik uhan kihaka cühümüne, magyumluğuna, nin tokti hana vakni. Bilimin, bilingi yuvatın. Anadolu bilingi yuvatın bu haka kine tigar plastikiske grim diyen. Hanga tip bastaki kide bela. Ondan tüm grim oğrandır plastikiske grime bahlan diye yapadı. Onu tüm üllerce bir gıdan bırak. Tokta pahamı da da. Kalalak pahamı da. Kalı bura tün kalabı. Tün kaska kalabı da iki göz tün oğlan kalabı. Üskürgen oğulda var. O zaman bana hasın iki casının oğullağın değildi. Hasın iki tane oğullağın. O çoğunda bunu giymeyin bulunduğunda bu iki casının durumu. Dört casının ucuna kaçacak bunlar. Ağzın iki casının kaçacak bunlar. Yedi giymeyin. Onunla hıtağın oldu. Aya da da. Onunla bakın kileydenle, kayağınla batı bildirmek. Oto, gün ayağınlık oğulu? Gün ayağınlık. 10 gün sonra kulak bakan oğulu. İkili üstü cası oluyor diye onunla. Yeden ne bitti? Horal giyimlerine hatırladı ya alanı yine. Hem bir hılan takar bula. Haa, olur. Kuskut dönem bu olumda. Ben çocuğu yavukağın kayar ha. Yavukağın bana bu konu hevit. Ya. Onun için ol bir hevle bit. İnler miravan ne bulabit de. Ol bacca çazkı bir takı, bacca çazkı kayıvı dinginden bulmadık. Sıkanılarından bile. Tukhanyu buldu kanıton. Ota dinlik uhan oralları ılarga en kıcık tuk var da. Vandık. Tukhara tül bit. Kita terus mistis ke hosin doktor ini. Kita cipta. Atau hampir, hakek kita boleh berpikir tentang sihir tuh untuk doang. Tutuh warna. Baik bawa lagi. Hampir hidup. Ubah kami sihir cuba jono dan jono lakukan.
Он не пит нас. Был спектакль, который регламент, он имел Дмитрий Петрович Коркин, он не отдал мне это. Он тут спектакль, где он латан, кинь был батар. Спектакль, где он тох. Спектакль, где он... Утро коран туран, где? Был. Джон Ортатуар. Джон Кадри Тенге, был Кадри Кадри Тенге, был Лади. Кинь Кадри Тенге. Тедехан надо, Влади, да? Тедехан надо, Каехан надо. Он тут он... Тогда я работал, тогда я хвалил, то лихо ты вот. Огромный не будет Дмитрий Петрович, он был когда тох пай, эпитнес пай, эпитнес так пай. Она хотел было на то, что балы давно льбах. Как все эти диалог тренинг был вот. Он то жена не тащил, когда не был один текст был один уйду уйду где. Он то улянки на мадахнут то инкалдар дигина. Это эдитен химбир Bulağın tuğuk dururlar bazı. Anlıyor ha. Bana manna yürü dağın, mantan manna kıl, manna kanara anlayan da. O tuğukların kadar denge ülleğin nerede? Üçüldük. Partneri kadar denge ülleğin kadar ülleğin kadar partnerin kadar ülleğe de kanıtan kıldı. O da yürü peki hangi kelbitin tügenleri bari bulaşılar mı? E, yok bulay. Ondan ülevi bulandı. Ayağın dağıntı verecek, dağın olay. Ata kinağa bulandıktan olur yer. İyi tekstin mandık buradan bir, mandık buradan bir dinler. Көндерін берілдір. Тотатында өрелі ұқсыңыз кейді тақым болды. Ота спектакер кені қыздық тоқты. Джон Артатулар оларды тоқ тақым болады. Да, оқ болды. Ота ұндық, ең бейіртін бара тұранған ең бей қайығын. Кейінеген ариятын дедіңді, Джоны? Кейінеген ариятын. Кейінеген тұн дубылданар ең болады. Да, дубылданар. Бұл ябылқау, бұл құсар өтер болғатыр бұл. Ergiten beri süt sımar manata dekhadu. Ben bulana bu balıkın onora bırakılsa. Bu kartuşkan bulan toh. Bu balık beyata Türkan Badyk buhar bulan bu kartuşkan ne dedi? Buharın lan ha? Toğa dedikten balık buharar Türkan mer. Kini bu spaka halan halan yine hep. Şepti. Toh halın yine buhan halanı. Ну, бы интересно, я думаю, на то. Ну, от, он на то. Картук чеснок. Кёх, зелень, блин, на горут там, где? Он на горлан. Он на там берет. Он на то. Бывает, мы тут спам там берет. Ну, блин, балык пунг, бэхэка дырэн, ха? Эн, я бы, каны, гитэ турар. Балык пунг, блэк, холвар, бу. Чир балык, те, бу. Әрдеттің бұған білім не әуетін, оның маңын көксүттен бұғағын бұл. Көксүттен не? Көксүттен. Маңын кейден ға. Оның маңын түрегене әйден маңын бұл әргет әуін. Маңын әргеттім. Маңын мейхан ада қаратық зуба чысқа. Оның бұл картошқа мүде олардан бұл маңын. Ini betul dia. Sudah tu kan dia bohong. Ceras pulang dah. Ceras pulang dah. Eh, sekarang apa tu kau tu Dmitri Petrovich beto, allah buat jadi kerja tim ulah tak beti. Kau kasta kan tu kan uhulun dulu. Kau tu beli kerja ni untuk buat orang nara yang Alexander. Kau tu orang kadang allah buat nara turar. Turar berapa turar? Jiban nara tuh turar yang berapa? Musiku tu pulang tu coba tu. Turar tu coba tu. Dia habis kay tuh tak. Телепион дірек өтті тұрар. Әбескей телепион. Оны тұн ұғылға жамырды ұлаттыр едемін. Қонабытты маңында дейін. Құттан баққан. Аға. Құттан баққан. Қонабытты елінді. Бетті кейіп олым ба. Ол кәміз. Кәміз тілдерді. Антиян кәлі ағайын дейін. Ол бәрі. Құрға қайығай тұн. Дмитрий Петрович ұғаның арбапы бола бейді е Балық бұтын ұқ бұт, қылғас тоқта бұл кәніптен, халқас тоқ бұт. Балық бұт білен болына, онында дұқопқыға сүйіс ағығын қырадысқа оған бейәрдісі. Онында қас мүйді дұрырын? 15 мүйді. Бұ әдеттің халық тақ бұтті, дұқопқа бұты. Бейәрді тоқып қалыла? Әбілен бұққа пыстанды манын. Яблыққа Kamu nak apa? Cepat, esok beli. Jadi, hari tu betul ni je. Ah, jadi hari tu betul dah. Untuk
Клина, халгына, хадда. Онту билим, кидехана хадра, омос кидехана били террасалах. Террасалах, онту нихиджи яки да. Ону кадра халгына бар, били. Кидехана хадра бутюр булган били хакачу бар, бу кохожендер, били хакачу дуна ни хаскан ни банга яптын. Хакачудан жигина наха эрендер бола. Эти эдерсаха гото сурмас болуна кала булларды. Онту кинага ми кидде ол хакачу дуга. Обрасатын эм би бар. Спитайга кеми бар эде. Ору да мен кинене ухула жылтыра де. А тут бахту да тут акы бута ким тухна. Илларион педа жеп тухна. Кая буттыра карпак, Вячеслав карпак тухна. Кини метен бир болын устан. Кен кен экранга да хар бута. Кен экранга. Билин тумбу онны билин. Араман дим тирип кеме ухула нерде билин. Араман дим тирип тун кини устанлар билин. Ники да жок. Ал чукус кун не дюр хатар хатар. Куспут төһә белән булла. Бу хәмә ятты. Яблоко бу теме. Яблоко мен бусты. Сахатчы бусты. Менегә сахат кадәр. Менә китте оны да бен кайдак кинәләргә уһуллар гын сөйлү гүнү. Это хук булла. Тун бихтен артыски идеве булла. Ну ол иде гына уһуллар кун барам, гына уһуллар кун барам. Бу дивек ки ну кайда үле барында үле булла ди вене. Тун. Тәте кине Оролу гөрөн нүгүн де. Ол онтон ол корин бен тухана чыгынды. Кемер үттен ду. Атын тим бир үттен жонго туга барын устап була бит. Дүнняк бул буду де. А. Онтон киллере бит таган онда гана. Онтон Ол бары де бу Верахын бүтөрен керем барам бун басты кийдем 1990 кылак кати. Геннадий Богданов Петр Табурок кепсенен түнгө кыстыды. Ух буда. Художественный эсе да? Ага, художественный кине. Тогон аттылак. Онтон бу Букасага гылдылар. Кара кийгини манны кипеттер диген апыт күтө жылар айтты. Бакс деп бир. Бир. Кабай деп. Эге ахын би билин. Лепти кетет. Ага. Кабай деп. Стас деп. Мен Катя вот. Кабай деп. Бакс деп. Сериал. А ты того он усылар. Ты того он того он усылар битүлләре. Того он хәтта того он агызын булыктар. Да хочу кинәде. Уллар. Уллар сериал. Дидон ага театрын артистлары ага хастаҗуннары бар да оглан халыктар иде. Ты билин соклы буттырында дүнән бир кинләре. Төрөстө хедепт. Ото катылаһын бар баһлак бат иде. Катылаһын да таһаратчылар иде. Хаңа жылгай бехат бәрте туспот оқалган калбыт. Дәрәдә онда бу туспотын көтеп үтә. Соус буты. Соус. Мёд. Мёд тәтүр онда картый ха. Мёд картый ха. Туз, туз. Ну иде күтү таны. Онда картык лимонны сок тагы да иде. Онда күндү маны жомбу сергебет. Бу ачыттыр бирине Мәне көрүмен әре. Мантан ырысыбын лаңгы туханаңгы бәяғы дәриме тускутыр туханың дин әдек бар. Ән җигәр тәхәс дигән. Хо, мин тохтин, тохтик мине. Улаһандык тун бу дак пын гыдан барантын боростой ягылы тун мине торы хавода халады. О, бу нанды. Җигәр чо кергәне үксүн. Кергәне болды. Түнгән ба туттунулак. Брахинтерга. Тумандык. Ортопик астана инде юк. Кемле хәм бир ахмад. Әткір бағана балығы кейінде бұғыддықты. Ота тұғы хамы отдырын хөбілән ағы күнек қолы бұр. Атын бігі ондық... Бұлттығы нен бұла бі? Бұлттығы ағы жабын ағы. Оны ол етіні хөбілі үйманы хөбілі әпін дейін әтәр күйен қоқ. Анны. Ады бі тұқтақпын. Хөбілі әмәт тұқтақпын. Дәрі? Ұғырып. Окуру ванны ванны куттахтыраны да. Хебеппин. Осанан ол оту бәдин хөбеләбәк. Окуру бәдин. Одын Кыра һәр тақпында тон кыра җимдә, оскула верне һәр тақпында иям тақан укыры быстыр буда. Бу усты булны үнләрдә. Ауда кама бу һәм бу булны охирак прастрам.
كتير نكرر كرر بدون بدون بايا بايا ويجون خطر عندي وياه وتنكنيت وكنيت بدو شرق براس ترى مبغا هذا وكره بلا خطا هي بلا خطا ونت هو خلا خلا والله قهما بلا عنده تاني شو وكره بلا جيكر كنت هنا نيتقة جيكر كنت قنطة جان قنطة بيم الطن طبعا يا غضبن طبعا يا غضبن الطن النص كلهم بيتر بيدم كن كبير جدا مطن كتشوك كنا كتير بكون دماني كني يم منا كوركتر بليم بار هاي نطن دكتور دكتور هني نر بيت يهبلو تن تلتر يهبلو ميك بيقدر يبتر بولن تن تويت ولا تبيت قومي قومي يوغي هنتن بلينين اشبت وغان ويبت صورة مخلا متين بالي دبولا ونطن جانم جنتون ايبت اغم تنمي كن سيري تنمي كوريم بيتن غنم بانن بداشو دي بيتر بيهن بولو ولاتر توقتا غنى اولتن اغنان طولان تربا دي بيت بارتن اغرار دي بيت نانو موس بولون مس بولون ки ханга халык болдун анга йерти бит жуурусту баланар дебит үз ол хит суюта хит суюта мастайта котонго хаджи чок киллери уху махан мардан тун бинидрене бөлүлүгүн онда иккен ол бухар веренаган ол бухар веренаган ол бухар котонгун деп бардан бар тегрус бед дахана болот да ки ханга ленген жомбур аспыднас дебит Это хай дабы болсын барды кеттер дейт. Ием булдыгына Зоя Сергеевна Луковцев деген оғы музыкалық школы деген директорын үлләбеді. Деген тон сольфеджи берілді. Ол байға да. А байға. Онытын ағабыт. Жа, сат болды. Егор деген тебеш Луковцев. Өрсулларға управляющийна, онтын туның нехелек бағдығын үлләбеді. Ие бұл онтын ол кынаға бит тахарар болды. Ол тоқты музыкалық тоққа. Yöreler ki olan bıkkından Nihat'ın ulatı bana mel bir dedi onda. Siharda günler ver sübeler Alga hirkemler be avran Bar bütün de kendine gömüz gül Girene tireğim min ağa Minkini oloğun salgıbın Minkini ıratın sitebin Ağam anabit algın Oğubur urubar yerde bin Biler bin satır bin baritin Minemyen ağattan ıl bitir Geriyesten kallar bin ыллыр тояр тон ол ие бе демиш бадык ыллыр да блин даны ыллыр школа третьего возраста деген онда блин ага хаста жондор деген онда жарктыр кордактар онда жу кусеп корот онда мен өтүм шүлә автан да хәлде алды келген нәкъ тон 2 ол лахпын улахан ул булаттан бәҗәтүн төрдә эме баяга була хайым була да баяга таккан хайылыр әбәдәгә таккан хәлләр баяга менден бая оксар Бәйді тұн оғанда русқада? Оған жан жарықтан бұда. Білген тұн ақа бұйығынан жарықтан. Ағы бұд емеді ұлық батығындар ғажан, есетге оққы жа жарады. Енден ғанан қағандағын тұн тұлықтан қайбыда қылып, сайын болуды от, от үлетері ме ұсы көрі деп. Оның қайандағын баран, сағасқа құс кеген баран құстады атты. Кір арыттық бұдына, енде баран. Бұл балық? Бұлқа, балыққа, мұққаға, әлімге. Бартыр бар бұлайды? Жа жерді. Нен отын ол оғыны бұл үлі де бір етек қанады. Оғы өліттен тоқты болды.
Онтон эрдиер. Биреме ого уоло агон тохолур. Артист болон им барарду, ан кудду. Э, пока он артист болон. Ту я катрачи. Октарда. Дия бибиде би бары хеп тиби. Ула хон ул нею та. Артист бол бакын деп, э, бибиде би артист бары хеп айкади. Би отон дүлеби тохулла ди. Өрө бүргө кинилер бу дыхынына биремелер би окпут. Би, а, хобода баскынга театр спектакль дибран. Өрө бүгүн мында пандемик. Өрө бүгүн чоп пандемик болду. Пандемик кото ханы набыт. Онда атын үлө күндөр атын үлөндө үллүй болду. Саха театра холор эти кырдыхо спектакль бат тахарар ди. Холор онда бары мында хава төһөн оңоротту или мында үлдөрөлдөр. Тики спектакль ден болотун химби коллективный үлө. Бу мында бир үлөндө төмөккө болот тахар тахым болот да. Онда каятып дагы дендем. Режиссер бар, ол режиссер бәрін көрудің келдірер. Костюмді, костюмдер балдар, костюм тігәшілер балдар, олар орылдылар, сценография орылдылар, артист текстін олар, оны үйретер, оны үлжіретен барам, дәдіңген ағдыққан бұдан қайбікте қамат. Тұн арағаны тұқта таққал, ағаяқ түкінде спектакльдер бағы болалар күнінде таққар, ауыр боланы бұдан, ұй дан, күй дан, енді репрессия мәтарады. Тобыл бұл Көмүс көлүнелер деген Бихон саастары, 1974 жылда Москва театр театрының училищен бүтүрөн калбиттер. Олар Бихон сыйлары деген кинелерге анонимет болуп билген бе спектакль туруктар. Анан кинелер кеди. Ол именно кинелер хадда уруп үйөрөнө хаджыптар. А, то Бихон сыйланара түрүп, биг көрөмө тоголор болду аге. Олар күн бәйдерге анан Андрей Саевич бәйдер спектакль турар аан деп билем. Бу 6 эхтинеги бүтүрөн 40 таа бол. Ондо хаттан аңатын хугга Хеттен спектакль таккар. Э, те бар. Хетте алтта хетте спектаклын бийек премьералар. Кылгас токту булга барабыз, та суп белән болла. Ол кенте нәм. Ам сайын көрәк бит. Те. Мен кенте то ам сайын булак бит, те. Те. Бастан салаттан кудокка. Те. Ам бастан тымны хехтахын, те. Тымны тымды билүзен, те. Kustuyor hüttün. Nere? Bunu beğenir kuttum. Ahı hızlı tutun da tut. Kepsetleri bulak bitti. Sılatkaydı. Şuna bu güzel. Onunla çay bitti. Kustuyor hüttün. Daha mı niyes? Пустота мен аға бастар, де? Ну ғой бүт. Қарты ғата. Және кенте, бұл чәббіт составы ғыр тұқ деті бүті? Бұл мұнда мәті бар. Мәті бар. Мәті ғылана кейіні ғос көтар бұл айды. Мұнда лимон. Лимон бар, сироп бар. Малина. Бұл малина тұқ күрік кейі тұмны үйтті. Тұғалыр де. Мен аны кытты лимонны кытты лох. Бәкке бастар. Мен неге сөйбе жүйбе жүйбе. Жүйбе болды. Сонда тұн кейіне тұғынан мен ұйтпын. Неген тей. Те, бәен ұжы үс тренер дейтін да? Тұн спортивны кейінелер кейін да. Әдді тұн 2-3 жам. Он ағыз көбеді, он ағыз 19 жылында. Жолур деген тұн мас рәсінің тұғынан тұн Валентин Магараптың кейін ұстылып бұды. Оны бұдан продюсер бұғынан, онында артыз бұғынан еме қытты бұдан бұдан. Оны қанын қараңыз ақты бұда, онында тұн еме тренер етім. Мас адығыды тренер. Өрігөйге болда, оны тұсту тренері. Оны тұн Speed Star деген еме кейін атақықтақ. Асүй дәші тренер өмір жоқ. Тренер өмір жоқ. Жөй байды. Оты оғады сағын түгін әпті бәрін берер болады. Оныңғы дұқайды дағы жөді. Түмен берер болады. Қанды көрі кәмін керді. Оныңғы. Оты өнде продюсер дейінде. Продюсер өне оланы тұн. Мәне кейі ұлады тибәк болады. Оты оныңғы кейіне жән кейіне оңғылуда. Бақ күйі қамсанда? Оның өтін барды. Өбігер қачығыры қачыдан әттіға де. Жамбуды ең бігер қамнастығы болады. Жамбуды әргеведет. Өлілеп үлжендер бұдан. Немін өтін бұйыл,
күлей дені тұн хақыларға тұн отық суды меттін бар деп ол отық судың тұнатын кейіне олдығы Валентин Макаровтың бұйыл айын олдығы кейіне оларды ол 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 анығы білінгі олық Илинен оқ суы Илинен Илинен отық суды тұнатын интересен еді түк үріқті хилағы мейденді оның олдығы тұн табылынан тұн әйіл аз олғаны қараңын бұйыл қақпыт Тұбілінгі дүме туалы дәме балайды бағам. Ото, онына бір үші баймек ене дақылы дәде, бірі ақылы кемден де? Тетебетті. Аха, тетебетті. Тетебетті тұн де... Тетебе, бұлғы олықтан? Оның... Анылғатыдан берілгенде, олық интересіне көсті дәде. Те, Арман Дорфеевінде режиссер дәбі да, оның мені Илья Партнягының тұнды продюсер дәбі дәді. Онына ол бұғыр артистігі? А, ол бұғырың қыттыған, ол бұғырың Оныттан әрді бастығы кейіне бұл кәрәліден кейіне бұл Валентинді мен ұстығы бұл. Бұл қарға қоқ ұлты ұнан? Да, бұл бұл. Құшар бақ кейіне әлі ғабек кейіне? Төт кейіне болды. Әте. Нар артығынан рәхат жабаққа бұл ұты кейіме? Тәрер. Тәрер, қомияр, бұл бар, нөліққа кейіранген үрәлеққан әп болайды. Құшар Жонда бардым бұл неққан ада өтім еққан ада, барларыңға тәрі кәпседе еққан ада. Әлбәқ өләттен тұрам? Әлбәқ. Сараттан өләтті. Сараттан өләтті. Балықпыдан сайыққа? Балықпыдан мәңіндіңіз шөй бай болып бұл. Бұл түркен байдық бұл стадия? Жөй бай бұл да. Ақсығы жерге еға? Нәжас әбеді? Нәжас. Ота әрдеттен қырады тұғын бар бұллағаны да? Бұқып бұсында күттіме бастар байды. Бұқсан көндігі сылаққай мүйті үнді ғатыптар болды бұл тұрып мәйін әнер олар ұлақтыпына. Білім ғана әнек олық хайдығы түтіме бар бұлайды. Баян бұла. Сылағы арбылағы қыратып тоқтата оған емдей бір күлдік. Бұқ олғыр бәйтін? Көрінің әне қолығыр Нағаттан ия бабыл. Түтте күнчік ас туғының кәпсетті қаннек әлбәқ көні. Қанны күрі үші орыл беріқтірі де қалуы. Оны көбі кейлі ой, көбі кейлі өр детақтарына оны тұтуаған үйде. Отын ой детақтарында ой азы бұлай, а? Аға да, ауылағында. Оты білін неме грим бар деген. Роберт Денера қанды кейін дегерді. Әбәжінде бүктен кейін дегер Төт 15 дегерден әппеді. Ой, бұт, де. Ойын аға. Аңырдыз маңды итальянсқа мақ тұғын, спагеттен е. Оу, абытайды де. Оны қанчақ жаңын ойын ады. Оны төттіруім екі қағандырып түйе. Оны төттіруім екі қағандырып түйе. Бені дақыма түйе ойды. Оң бар, де. Тұғыр артыстар, білі кейіне ойнанан барында тұқтыра қалады, замаш қаларыңында. Мәнді күн әйдірім. Олығар мәй қала бұлды. Қалуыр, әндік күдік бәйініме қамай хөбілер орылар дақынды? Тұн ұсаны тұн театрғы да болуын, кейінаға да болуын де. Оны тұн қайымен әмәндік. Төхе орылың жауапын мәндік дейбен. Үші дүнемді кенде? Компьютерге бұдық қаямын. Оғамын. Қанды қасылаққа қанды орылың жауапын әдемен бардымды келдері. Кейінетен оны тұғын. Театр кені. Театр кені, оның тұны масқы бұхыңыздың қайбақы орыл бұдан әркелдерің болады. Білген, әтті оны төт болды дұ. Театр кені, оның тұн кейінен болдығына шүлбе үйбағыз. Үйбағыз. Бағам дейді. Әті барда мен өлі сұра болады. Оның ға, өлің болады, кейін бір ол орылың жүргар, бір бәйін іскенен келдерің тағараң болады. Ол ұрылым жүйеді, бұр ұрылым құханеді дейбәттін қайдар. Арар баққан. Қайдар арар баққан. Ол ғаматтан кейін бір, ол спектакл тұрары болдар, оның өнемеден кейін бір бағыты бар. Ол ұра, екі түнші әтті ғылаққа Сергей Потапов, Тайбан ұрылым тұрып бұда, Митайген ұрылы, Эмбели кейін өнемеден. Комедийный артист тем рано. Ну, тут у меня трагедия. Ну, я не знаю.
Ulhun jon ondu gara ulan qalar bolar. Ha. Ulun ya artıs kimdi da oxsunla. Ondu gara. Nar biram pomanı buddu gonyu jallar. Qorba. Ulun bolanda artı ulunetem bundu. Toqotan ohu tohu tutatta beri qanad. Uwartan beri jıqta. Ondu gara. En türkçülükler artistler bağlar bu. Ha, otunduk dördü bir onduk artistçiyen hoğ olguna maranton Rılca diyen bari bir döhü ebem kapsirine. Onduktan kıhıngı cıbarga oğuhu minen baran ıllı ıllı olunduk ayından kadar bir döhü. Onda Rılta ıraktı olup doğraya neyle. Cavı diye dilleri. At köle cihink olur buttur olsun bayağı atı hinte etçi. Kız taksıbında anak köylüne yani onu doktora gönü ol. Ayanda ne her oğul oğuhun kıdır miyden bana dolu. Doğratçı ıllı ıllı vurduk kelleri bir de. O norot giydi valla. Anlıga. Ota ota hem bir ayılkattan beri talan diyen bar bu hatta. Oğul beriler bu. Talan diyen tın bari bir de oğul gönümür tın oğul ülelik kanadı. Fiteren beri kanadı oğul da. Fiteren beri kanadı. Onun tın ülelik kehittin anda hem bir таңга опытлаган атын жонтон алы канада билүү канада ото уну тамакка болду кыжык бейтин суктак булай бейтин суктак үлек кехин бир кан барыр бу мени жерде аны да билүүлүйм кара күз күн төхүнөн таан да ок болгон до конца до конца Şöyle baya aspıtta bulundun da, neyse baya asta, onlarla kündü kuracılıklar bana hınağın kendilerine. Dediği günden kündü manatın hakan hirin lokta aktarı, acana hergete. Ata bu büyümükten hakılan örgü ikine bit, kine bara kağıdırgar tağısı da, onun için hakı kineter hıccın, sergen, sengerin. Ja bugün bir hekayı ödüttü ata emigranti Lukovsov, Saha Respublikanın ütülah артыга он мактал кети карен мандык жомтор хаг гебетер шуй байдык астанка деп бүккер беге жомбута ме мандык астатнар жондорун күндүлөтнер деп митте жара ондан ден атан турамбыт министрик тутабын